На повестке дня развитие сельского хозяйства, а точнее работа ГУПов, развитие крупного и мелкого скотоводства, а также птицеводства. Проблемные вопросы глава республики обсуждает с министрами и главами районов. Дукха белхаш бу вай донс. Вай оздоровление дон, дон, направление сельского хозяйства дон. Вай сельское хозяйство дон. Вай мел дукха хьаьгчи дон, мел дукха дон, вай ахча вкладывать дичи дон. Из вайх зависит деш доцуш дон. От погоды хуьлуш даккха дон. От состояния ду бохуш дон. Разные направленности дон. Вай ма боху новый уровень хӀоттало кхуьнан дац дон. Хьан регионашкахь Российской Федерации дон. Сельское хозяйство гацар дукха дон. Пайда беш, хьадохуш ду дац дон. А вайнаг дон. Вай послевоенный бохуш долу хӀуманна тӀе дон, тӀе догӀий вай. Массара специально дохой, тӀом хилла вай долча, тӀамо дон, дохий метта дохуш дац вай, тӀамо хӀаллакдина вай бохуш. Директор госхоз хир, кхин хир дон, цара бох нийса бар хир дуй дон, тӀаккха или дон, бох дика беш нах дон, развитие дон, ахча ца тоьаш хилла бу, делахь дон, дукха ахча ду выделять деш, дукха программашка участвовать деш бу дон, сун хьайта дон. Большинство вопрос нежелание хуьлу. Делахь дон, вай цаьрга хьежа йиш яц, вай цундела дон, в прошлом году комиссия кхоьллина цуьнан руководитель дон, Даудов Мухьаммад хӀоттийна, цигахь хӀун дан деза дон. ТӀаккха и долги списать долчо списать дан дезаш, гӀо дан дезаш, гӀо деш, тӀаккха кхечун цхьана передать ян езаш ялахь, цхьана передать дина, цхьа вопрос дон. ХӀоттина тупиковый вопрос хилча, цунна ответ каро деза дон, цундела дон, администрация заниматься дан деза аьлла дон. Поручение елла дон, болх беш бара гӀар дон. 26 августа прошлого года была создана рабочая группа, которая должна была оценить рентабельность работы ГУПов. Отчёт за прошедшие полгода представил сегодня руководитель группы Магомед Даудов. Проведена сплошная инвентаризация кредиторской задолженности, в результате которой выявлена и списана сумма 1 миллиард 89 миллионов 455 тысяч рублей, в том числе налоги и сборы 398 миллионов 523 тысячи рублей, отчисления во внебюджетные фонды 37 миллионов 500 тысяч рублей, прочая задолженность 653 миллиона 432 тысячи рублей. Остаток задолженности составляет 1 миллиард 117 миллионов 897 тысяч рублей, в том числе налоги и сборы 104 миллиона 416 тысяч рублей, отчисления во внебюджетные фонды 66 миллионов 926 тысяч рублей, прочая задолженность 946 миллионов 555 тысяч рублей. Итого рабочей группой списано 49% от общей суммы задолженности на начало работы рабочей группы, которая составляла 2 миллиарда 207 миллионов 352 тысячи рублей. Магомед Даудов также отметил работу, проделанную по развитию отрасли и погашению лизинговых платежей ГУПов. Шалинский район выявил и списал 99% задолженности. Веденский район 97, Наурский 92, Гудермесский 87, Урус-Мартановский 86, Сунженский 77, Надтеречный район 69, город Грозный 63. Он также отметил, что рабочей группой уже определены потенциальные инвесторы, благодаря вложениям которых ГУПам удастся выйти в прибыль. Погасить надо задолженность, а новую задолженность дон, цуьнан хӀун дан деза вай дон. И цӀанйина, тайина, хьо, и дӀайолалуьйту гӀерташ волуш ву дон предприятие, опять же дон. Страховой взнос, хӀун яздинарш, мин яздинарш. Конечно, уьш кхидӀа декхар ца еш, развивающиеся предприятия хила еш ю. Вай цундела и 83 предприятия, и проект цундела кечйина, Рамзан Ахматович, вай нагахь санна и ГУПаш ликвидировать еш хилча, вай 1 миллиард 117 миллионов автоматически вай правительствон тӀехь дуьсуш ду. И дӀадала. А вай и 83 предприятия. 180 ГУПа тӀехь 1 миллиард 300 хӀунан дехар дуй? 354 миллион доцург, 763 миллион царна тӀехь ду. А вай уьш дӀаелча цара механизм ю, Минсельхозо вай хӀоттийна. В течение 3 лет и 763 миллион шаьш дӀало, плюс и предприятие дуьхьал доходный йо шаьш декхар ца йоцуш. Плюс каждый даже предприятие, ну, мел рабочий меттиг шаьш бийр бу аьлла, и потенциальный арендатор ву тӀелаьцна ду. Рамзан Ахматович, цхьа ГУП, примерно кхо стаг арендатор и меттиг еш, пхи стаг волуш меттиг еш латта таханлерчу дийнахьа, вай хӀинца хӀара бакъо а елла, цаьрга и леладечу, Рамзан Ахматович, и лело кийча нах. Муса дон, вопрос дон, вай изин серьёзный ма дай дон. Хьо заинтересованный ву дон, уьш аренда яла бо, аренда дӀаелча дон, ас кхана Ӏуьйранна дон, хӀа, суна хӀара ца лело аса аьлча дон, вай ма ца вали сельское хозяйство дон, настолько дон, хала направление ю. Цундела дон, и ахча шорта вложить дина, Ахь шорта вложить дан ахча ца хилчи, дона, цунах пайда хуьлуш бац хир. Ахь тахана цхьаъ, шиъ, кхоъ боху тӀе летта волуш хӀумаш цунах хьуна цхьа а выгода ца хуьлу, ахь даббар, хьайн шорта даьхни а эцна, ахь шорта дона, массо а царна даьхни лело латта, и латта дӀадийна, ахь ахча даббар, ахь вложить дан ца хилчи, тӀаккха бен хьуна цунах дона пайда ца хуьлу дац дона. ТӀаккха хьо заинтересован ца хилар хӀун ду и дона, аренда елла? На нулевой баланс хьаяьккхина госхозо дӀа ма хӀоттина, через конце года юха пенсионный, страховой, налоговый база юха начислять до царна пенсиш. ТӀаккха юха директор а дӀа а ваьккхина, юха директор хӀоттаво, тоже иза государственный ю, цунна саг ца гатало. А хьалаьцна и директор чу ваьлча, кхиниг ма ван юха хьалхалера долги ю, долги ю, долги ю шола, тӀеэцалуш. Если же хӀинца арендаторе дӀаделла долу латта, любой арендаторе хьаьжна, цо и аренда плата эггара хьалха вогӀу вай шен начисленеш ца хилийта, погасить вай, договориться дой, и латта леладан отдачи, оцу латтана хьалуш йолу пайда алсам баккхарша, и смысл ю-кх цунна эггара. Доккха ду я, директор дон, госхоз, хӀотта таг ца каро боху дац. Из латтан бала болуш, из леладеш таг ца каро боху, доккха ду Нохчийчохь. Аренда дӀало вайша буьйш. Так, для республики дон, плюс-минус хӀун ду я. Республикани? Республикан тӀедолла цара 1 миллиард, дисна долу 1 миллиард 117 миллионов. Оцу наха инвесторша шайна хьан тӀе а оьций за счёт государства, государство казна цара погасить доккху. Если же он, арендатор или же инвестор, нарушает какой-либо из тех пунктов, которые мы совместно подписали, цо нарушить йича, юха государство ничего не теряет, это же ГУП примерно в том же составе земель, в том же имуществе мы обратно возвращаем государству. В качестве успешного примера решения вопросов с долгами предприятий глава Чечни назвал Министерство транспорта и связи Чеченской Республики. Шу хала дуй заниматься дон? А? Видишь, дон? Хар вода, свободное время, дон, кулг дон, калош юхи, резинки мачо, ша дон, цаьз даьхнаш гӀовш детталуш дон, детташ дон, волуш ву дон, крупный рогатый скот хьаэца дон, так дон, массо дон, массо агӀор, бол беш ву дац дон. Моццал хала ду, цунна ма гару Ӏаржа, морди цӀа вен, цунна гару Ӏаржа дон. Полеш то, волер дац дон. Следующий вопрос встречи — развитие мелкорогатого скота и птицеводства. Магомед Даудов отметил, что развитие этих направлений сельского хозяйства пока стоит на месте. Ввиду того, что 82% крупнорогатого скота, 57% мелкорогатого скота и 72% птицы в Чеченской Республике находятся именно в личных подсобных хозяйствах. Мониторинг, проведённый в разрезе муниципальных образований за 2014 год, показал следующее. Количество крупнорогатого скота в указанных выше категориях хозяйств по состоянию на 1 января 2015 года составляет 197 135 единиц, рост за год составил 3%. Количество мелкорогатого скота в указанных хозяйствах составляет 127 722 единиц. Снижение за год составило 1%. Количество птицы... Снижение его, видишь? По крупнорогатому у нас 3% прирост. Мелкие птица снижению по 1%. Здесь же было отмечено, что нередко жители республики берут кредиты на развитие сельского хозяйства, но на деле оказывается, что государственные средства израсходованы на личные нужды. Глава республики поручил Министерству сельского хозяйства совместно с банками прослеживать выдачу кредитов на сельхозразвитие частным лицам. Кредит цара хьаоьций, суна кехат ло. Процентная ставка, если царна хьалха 16% яра, цунах 8,9%, ас половина процентная ставка, ас погасить йора. Субсидия. Стохка, хьадалдо 171 миллион субсидия погасить йина, но на момент проверки лично подсобных хозяйств кхаьчча, цунах тхуна, цу неӀарга са бала а бацара, са гӀуллакх дацара, ваха проверка йича, цу нахагахь лично подсобных хозяйств даьхни дац. Цара банке дӀа а вида кредит оьцу, цу кредита шена хӀумаш эцу да. ХӀинца погасить еш не, определённый процент хьацер дон, хьажа бакъо яц, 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 хӀу. Ага. 14% луш, луш, государство дон, вообще цхьа право яц, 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 яц. Мои полномочия не входят. Со хьадина кеш проверить, дӀадала деш ву хьуна. А, дуьйцу дон, хьан бала ца хилар дац. ХӀаза банк цин хаза дон, цига волуш волу таг и хӀу таг ву, и мила таг ву, цо и хӀунда оьцу ду, и а даьхни дон. И дон, изначально дуьйна да, а хьай таг хьай помощник валахь, а хьай заместитель валахь, билгал ваьккхина, иза накъостий ахь болх ца бичи, иза накъост тахана ши кари ан сом дон, хьа, эт ирхуш ма. В условиях непростой экономической ситуации, сложившейся в стране, Рамзан Кадыров призвал каждого из руководителей усилить работу на местах, чтобы последствия санкций минимально отразились на жителях республики. Вай дона, цхьа дон направление яц, вай просто так Ӏадиташ яц вай дас дон. Вай тахана именно хӀинца Сельское хозяйство юкъа дон приоритет дон, импортозамещение дон хир дац дон. Цундела дон, вай тахана хӀинца вай гуш йолу ситуация, вайн цхьа хӀин мел дика, вай дика барах дон, ситуация дон, вокруг России дика ма яций дац дон. Вай ситуация дон, кхин галъяла там бу, кхин дика хила там бу дац хир. А дон, хьо дика хила там бу бохуш, хьо ма ца дика Ӏийчи, дон, хьан бох галбе бу, да, вон хила там бу бохуш, а къахьега, дика хила, дика хила, дон, вон хила, дика хила, дон, дац дон. Цундела ахь дон, и санна долу направление дац, элементарно хӀума дац дон. А, иза тӀехь цаьрца нахаца болх бина, а, уьш хьайцина цаьрца вовшахкхетийча дон, уьш тӀе а балош, хьа а балош, уьш телевизорчу гайта а гойтуш, царна а дон, хаза передача еш, хӀара ма герой ву хӀара, вай наци, хӀара санна ван вац дон, хьан йолу хӀокху вайн байнчу кхиош ву хӀара дон, нах гайта а гойтуш, а цаьрца болх бийча дон, иза тӀехь, иза нах болх догдор ду кхин дац дон. А и оьцуш берш бу, кредиташ оьцуш берш бу дон. Цхьа бездельникаш буй, цхьа 90% и ахча даа арабовлуш бу, оьцуш берш дац дон. Царна церан бала ца хилча, цундела изначально и стаг мила ву? ХӀунда ду, кхунах дон, цуьнан проблемаш ца хилча, вай, даже вай кризис ца делча проблема яй вай, вай регион дон, атмосфера гӀо ма яй вай дон, да, уже дон, хьовсал Чеченской Республике дон, берут кредиты, возвратом дон, ноль ю дац кхин аьлла дон. А царна для банка, для экономики, для нас это плохо влияет хир. Цундела дон, иза тӀехь дон, а со ваха а вахана, лачкъийна ваьлла, диъ ваьлча, со ваха а вахана, ас процент хьацийла аьлча, иза дон, дика дац кхин дац. Суна хаьа, хьо отмазка каро валли дон. Именно по сельскохозяйственному направлению хьан кредит дезаш волу нах, уьш соьга согласовать дай вай цхьаьна дон. И нах кхунах соьга процент лийзар ю, кхунах уьш возвратный хир дац, ас уьш заинтересовать бийр бара, ас уьш программа юкъа бохург дан бара аьлла, ахь болх бан беза боху ас. Цундела ас боху дон, пример, хила и промышленность, хила и сельское хозяйство, муьлхха направление башха лаьцна дон, глава районашна дон, хьажал хӀара накъост дон, хӀара аферист ву хӀара дон, де аьлла чу вара дайшка дон, ваха стаг ву дон. Изначально вай контролировать дича и кредит дон, вай цунах гӀоле хир боху Муса. Цхьа проблема йоцуш кредит эцна дон, вукхана даккха саккха сан и накъост дон, йо, потом изначально и стаг контролировать веш, курировать веш, ахь цуьнан дог доуьйтуш, ахь цуьнан кхин а аьтто беш, накъостал дӀавигчи, цуьнан заинтересовать ма ду кхин дон. Нах гихь лело беза кхин. Кредит цин дон, царна болх бан хаьаш, йо, дон. Менеджмент хӀу ю хууш, лело хаьаш болчу нах дон, вай гихь лело ма беза уьш. Цундела хӀорамма аша совместно глава муниципального образования аша тӀехь болх бичи, вай дон, снижение ма яц на 2%. В условиях кризиса необходимо принять все меры для того, чтобы вывести сельское хозяйство на новый уровень развития, отметил Кадыров. Вай хила йиш ма яц снижение, да, дон? Наоборот, вай дон, хьалха лелачу сельских латтанаш, шорта латтанаш ду вай дон, цӀандина вай латтанаш, кечдина вай латтанаш дон, ахча выделять деш ду вай, наоборот, развитие хила йиш ю сельское хозяйство, вай тахана минус хьан ду боху ду. Со реза вац, дац, дон, абсолютно, дон, хила йиш яц, и, дон, хилийта йиш яц, и, дон, хьан бехк бу, правительство бехк бу, вай дина штаб кхоьллина, сельское хозяйство кога хӀотто, мел ду ахча доьхна вай. Аша хӀора ма ахча ма доьхна цига, да, церан налогаш, церан задолженность, церан, дон, страховой взнос, массо а дӀалуш, техника оьцуш, шу сельское хозяйство кога ма хӀоттийна, дац, дон. А директор госхоз ца каро боху, дон, эхь ду-кх дац хила. Юьрта хьагуллина, юьртахь болуш болчу наха, хьовсал, вай юьрта дон, эхь ду хӀара, хӀара директор цхьаъ вахийта веза вай массара дола деш аьлла, хӀуъ билгалваьккхина, цӀе тоьхна, цхьа юьртахь, юьртара дон, латта дӀакхоьссина муха латтар ду. Вай сельское хозяйство дон, вай совсем на новый уровень хьалаяккха еза вай дац дон. Да, мула вай дукха направлениеш ю вай, ас ОБК син дон, къамел дина дика дон, инвестор ву дон, хӀара дац дон, около 20 миллиардов дон, ахча вложить дийр долуш дон, хӀара. Не только дон, а если ахь под свою ответственность дон, ваховжи дац дон, Мухьаммад Ӏийса аша дон, ваховжи дон, шай арендаторш, шай хьало болуш нах, церан хӀун возможность ю? Уьш хӀун дан бохку, церан программа, хӀун программа ю дон, муха направление развивать муха дан бохку уьш? Полностью ваховжи дац, изучить вай дон, после этого дац кхидӀа. ТӀаккха бен дон, лур йоцуш, тӀаккха дон, цул тӀаьхьа дон, хьайн договор тӀехь, аренда договор тӀехь, миччахьа дон, хьайн права йолуш дац дон. Цундела иза тӀаьхьа дон, вай массара дон, болх бан беза дац дон. Латта дон, шен долу латта вай долу ца дахь, вай кхана цхьа а ма йоцуш ца даш ма ду вай дац. Бажара баккха, жара даккха дон, нахана дон, пион вар меттиг йоцуш, дуьш лаьтташ ду вай дац. Цундела иза вай просто так дон, дуьйцуш дац вай дон. Вайн дуьххьара дагадогӀу вайн дон. Ахьмад-Хьаьжа, Дала къобалдойла. Сельское хьалайба дон. Стех болх бечарна цхьа техника дон, трактор дон, поле тӀе аьлла ца яхьаш. Поле тӀе аьлча, бӀовна, лелха а лелхаш дон. ТӀаккха дон, ицхьаьна болу трактористаш, комбайнерш дон, риск, собственной жизни рисковать деш дон, цара дукха хала лелош, лелош хьаена вара, хӀинца массо а атта даьлча дон, вай снижение ю аьлла, иза хила йиш яц, Муса дон. Полностью изучить е, цигахь болуш болу нах карабай, юьртахь бала бег карабай, юьрт дон, госхоз дӀакхоссийша, долги списать дина вай, на ноль свести дичи, йо, в конце года иза долгиш цара тӀехьарчош хилчи, иза дон, вай массара хӀора дон, параллельно дон, директора госхоз вай ваьш болх бина дон, и ахчанаш дон, вайн зенаш хилийта йиш яц кху дац дон. Пример, хӀора ма цхьацца хьалаца курьер дина дона, дина госхозехь дона, прибыльно йиш ю-кх вай дац дона, дац дона йоцуш дона. И ялур ю вайн цхьа проблема йоцуш вай дийр ду Дала мукъ дона. В ходе совещания говорили также и о проведении общереспубликанских субботников и подготовке к летнему сезону. Вай Нохчийчоь цӀанъян еза дона. ЦӀанъян ца еза, Рамзан хьуна некъал вогӀур ву олу дац. ХӀо Рамзан хьуна некъал дӀавогӀур ву, тӀаккха некъал дӀавеъча меттехь цӀена хила езар олу дона. Арабевлла боцуш дона. ХӀора массара цхьана дера ара а девлла дона. Вай райончу цӀенна массо а юьрт ара а яьккхина. ХӀора юьртахь, хӀора, тӀаккха районехь дона, гӀалахь, массо а меттехь нах цӀена ара а девлла цӀенъяхь. ЦӀений латтийтахь вайн хаза хир ю. Гайтархьама а доцуш, цхьа показуха йоцуш, действительно цӀена хила лаьаш. Действительно хаза хила лаьаш, действительно дона, экологи вай ларъяр дуьхьа дона, и цӀанъян еза вай дона. Здесь же зашла речь о моральном облике молодёжи. Работа по духовно-нравственному воспитанию подрастающего поколения даёт свои плоды. Однако в республике всё ещё можно увидеть молодых людей, чей внешний вид не соответствует канонам ислама и менталитету чеченского народа, заявил глава республики. Безопасность дона, глава муниципального образования шай, в первую очередь шай яц мет дар хида дац дона. Аша отвечать деш ду дац дона, шу дона, массо комиссия руководитель шу ду дац дона. Ара долу нахаца лелош болу нах, и тӀом бан хьуьнчу ван гӀалт ца Ӏаш. И цуьнан малейший, цуьнан признакаш гучу ма йоьллина дона, имамашций дона, къеданций, туркашций, массаьрций, любой подозревать деш волу стаг дона, цуьнца болх бан беза дац дона. И хьуьнчу вахана ваьлча, цунах уже зулам дахула дац дона. И зулам дацунах вай ваьш веш хула хир дац дона. Цуьнан цӀахь болчу нахана, са хӀунда ца ву шен кӀант олу дона. Цуьнан цӀахь болчу нахана шай дона, хьекъал доцуш хуьлу, са дойуш хуьлу, адамийн психологи цхьаъ яц, виданаш цхьаъ яц, взглядаш цхьатера яц, хьекъал цхьатера дац дона, пӀелгаш цхьатера бац дона, цундела дона. Вай массо а агӀор, вай диканаш ду, вай хууш дерш ду, тоьлларш ду аьлла дона, Ӏедал бала ма дахана вай дац дона. Вай массо а ма дӀадуьйшур дац вай дона, вай доьзал сов нехан дола дийр ду вай аьлла дона. И деш хилча вай дона, нахаца тӀе Ӏадал болх бан беза дац дона. Нахаца дона болх беш хилча дона, тӀаккха бен вайн агӀор, хӀинца дона, тахана хьо араваьлча, гӀала юкъа ваьлча дона. ХӀинца цхьа оьзда йоцуш зударий ю дона, оьзда йоцуш, гӀиллакх доцуш, тӀедухурш дуьйхина, цхьа чам боцуш, цхьа модаш юьйзу, уьш нохчий ю ала, уьш цуьнан да нохчи ву аьлча, ша шен топ тхо, даш, со йоӀ иштта ю аьлла, ара яьлла дона. БӀаьрг арзина дона, цхьа а дин доцуш дона, цундела дона, и буьйлабеллера болу нах, ле шайтӀан духар доьхна, ле нохчочун догӀуш доцу духар доьхна и дона, массо а иза тӀехь дона, массо а дона, хӀун до дона, деша бохуш аша боху, хьан бо бӀаьстина юьхь яьлча дона. ТӀехула юбка санна цхьа кӀари доьхна дона, чу боьлхий дона, йо, и кӀари тӀехула доьхна, чухула дона, ши пӀелг ю дона, коьрта прическа гал ца йоккхуш стилан йоккха ду иштта. И йоккха, и охьакхоссий дона, университет чу ца яьлча дона, йоккха доцуш дона. Ара а йолий дона, всё, ле и доьшуш яц, или цхьа а яц, хьо тенга Ӏаш, со тхан ненаш йолчу Ӏаш, со тхан ненаш ваӀ йолчу Ӏаш, со тхан нус йолчу Ӏаш, со бохуш дона. Цуьнан дӀа майра ца хуьлу, цхьа а ма ца хуьлу. Цундела и мелла а дона, главаш дона. Шаьш ара а долуш, шай дона. Юьртахь боза ма боза, массарна, юьртдена боза, участковыйна боза, имамана боза, цара питанаш хуьлу, зуламаш хуьлу дона, уьш бахьана долуш дона, нах чу боху, лета, къаьхьа дона, нах жаловаться деш хуьлу квартирашкахь дац дона. Совца бахьа аша бохуш дона. ХӀинца вай эхь совца бахьа питанаш кӀезиг хир ду, авариш кӀезиг хир ю вайн дона. В ходе встречи говорили о влиянии лжеидеологов на молодёжь в условиях, когда и близкое государство сеет раздор между мусульманами и проливает кровь тысяч невинных людей. Рамзан Кадыров призвал каждого жителя республики уделять больше внимания своим детям, знать, чем они занимаются, а при обнаружении любой информации экстремистского толка обращаться в соответствующие органы. ХӀора глава районна дона, министрна, любой чунна хаа дезаш, начальник милицина хаа дезаш хӀун ду дона. Тахана дона, Сирияхь дегги, тӀаккха и близкий государствехь дегги, и близкий хилар дона, цигахь исламский цхьа а ма связан доцуш, иза дона, и хилар дона, Ӏеламчу наха дона, десятки, сотни вопросов задавать деш, царна отвечать деш дона. Уьш пайхамар суннатца, Делан салам догӀуш цхьа а ма ца хилар, динца догӀуш цхьа а ма ца хилар. Именно пайхамар и бийцина болуш болу нах уьш хилар дона, десятки, сотни дона вопросов задавать, шаьш отвечать деш дона. И ду, и ду, и ду, и ду бохуш дона. Хьан бохуш бу дац дона. Цигахь дона, уьш хуьлуш хилча дона, хӀора ма шена охьахиъна, шена яздайтина де хьовсал, хӀара ду боху, хӀара ду боху, Ӏелам тӀехь хила уьш ма дац хена сон. ХӀокху меттахь ду, хӀара ду боху, любой деша кхаьчна хьан делла, меттахь хӀара дона, аьлча хьан дона, шайн цӀа хьала Ӏама а дина и дона, шаьш иза наций белхаш беш, шайн белхалошка и дона, основной терминаш Ӏама а дитина дона, основной цара дуьйцуш долуш, хӀара ду, хӀокхунна дуьхьал хӀара ду аьлла дона. Ӏама а дитина иза нах школехь директор, школа, учителяш, дуьйна цаьрца болх беза, университетехь болчаьрца болх беза, вай болх ца бо университетехь болуш болу дона, хьехархоша дона, цара именно дона, вай, со гӀала школа директорш хьабаьлла ас дона. Цхьаьлли цхьаъ оьзда духар дан яц аса дехкира аса. Вай дийнахь, буса вай оьзда духар до бохуш ду вай, массаьрга тӀе дохьуна. Цхьа директор школа оьзда духар до яц нах. Хьо школе вахча, цхьана школа хьехархочун дохьуна, из 100 процентов 1 процент ву. Даш тхан школехь Хосуьртахь дохьуш, колхозницаш бу дохьуна, фарз диллича дохьуна, ара баьхьаш хилча дохьуна. И олуш хилча, шен школехь муха ца вале? Хьалха вай хьехархой кхетош, директораш, глава района хьалха, шуна хӀара ма ду, хӀара ма ду, хӀара ма ду дохьуна. ХӀинца ма кхета ма гара, всю жизнь дохьуна, къанвелча, вала кош ког биллина, ялсаманат дохьуна, кхечам бан ца беза сан. Дала ша гечдеш фу бохуш дохьуна, тоба дина, дохко яьлла дохьуна, да, духарехь доьзна дохьуна, шариӀатехь обязательно тӀедоьхна духар ма ду, хьагӀ ма ду, да, сан. Подводя итоги встречи, глава республики отметил, что решение всех обозначенных вопросов он берёт под личный контроль. Также он напомнил, что ГУПы сегодня реальная возможность для государства в условиях санкций и непростой экономической обстановки развивать собственное производство и наполнять рынок отечественной продукцией. Сегодня она составляет реальную конкуренцию привозным товарам и не только за счёт цены, но и, главное, качества. Аслан Альбукаев, Зелимхан Закаев, новости.